X Factor, c'était de surprise en surprise. Moi, je m'attendais même pas à le casting l'année et non بشي قبلونا. خاطر جايين نعملوا في حاجة qui est vraiment exotique par rapport à ce qui se passe معناها في الساحة الفنية عند العرب الكل. قلت باش يرفزونا en plus on était مثلا deux rangs ou des africaines et tout ça وهما يحبوا على حاجة ياسر مسطرة ومزيانة un peu à la Barbie voilà. Donc je m'attendais انهم اللي عملنا الكاستينغ هوني في تونس باش يرفزونا. Ils nous ont accepté. باهي قلت كيف les auditions غاديكا ils vont nous refuser. جات السوربريز الاولانيه قالوا لهم لي هذيك حشتنا بها و on veut cette voix معناها vous avez le choix soit c'est tout le groupe qui rentre soit c'est elle qui reste ou elle continue. Moi j'ai refusé. الاولاد كبشوا والبنات نتاعك اللي اما نكمل c'est pour nous fais-le pour la Tunisie et tout ça. J'étais hésitante, ça m'a pris 3 jours pour accepter. Ils n'arrêtaient pas de vouloir me convaincre. J'ai accepté. La seconde surprise. La deuxième audition, Radika, قبلوني من الاول من بعد يافي لو جو نتاع ينجم يجي واحد يفك لك الكرسي نتاعك ويقعد في بلاصتك من بعد خرجت فهمت يافي ليجيبسيان كي ابري ما بلاص قلت لا سي بون انا وقتها خرجت للبوفيت نتاع الاستوديو نخمم كيفاش باش نلم دبشي خاطر جو دوا رونتري لو سوار ميم كيفاش باش نعمل دبشي مفرط وتوا وجوج ما وكل حكايات هذوكم الكل بعد جاتني لاسيستانت سيل تو بلي اون تو دوموند sur scène. Mais pourquoi encore? C'est bon. On m'a demandé de rechanter a cappella contre la marocaine ou bon, j'ai chanté et on m'a encore accepté. Je suis passée au live. C'était bon, c'est bon. Je m'ai dit باش نروح هنا عبيد وتصويت ودرشنو تونس مساكن وغالي عليهم انا بتاع لي اس ام اس باللي العبيد قداش باش تقولها تصوت وتعمل. Mais bon, ça a continué. J'ai fait 5 lives. C'était bien, c'était une très très belle expérience. Très très belle expérience, de surprise en surprise. C'est la première fois de ma vie que je suis en compétition. Dans le domaine professionnel depuis 17 ans. Entre autres, j'ai connu de très très belles personnes. Les candidats, les Cherkou Radika, staff Mtal Prod, même jury, leur caractère spécial. C'est pas du tout l'image qu'on donne. Donc, il m'a dit, or que c'est pas vrai. Enfin, c'est quelqu'un de très humain. Elle est très modeste. Elle est très gentille. En tout cas, c'est le rapport que j'ai eu avec elle. L'image, les matines à la télé, c'est autre chose. C'est vraiment autre chose. Voilà, aux femmes عباد قعدت لتوا en contact معهم نتابعوا في بعضنا شنو عاملين في les parcours نتاعنا كل واحد من شيرة. Les des regrets non ou تظلمت je pense pas خاطر c'est la règle du jeu. C'est une compétition. En plus c'est du marketing, on le sait tous. فهمت معناها انت يا تبيع يا ما تبيعش. يا انت عندك les outils فهمت plutôt les atouts اللي حاجتهم بهم هما باش ينجموا يسوقوك يا انت ما عندكش فهمت. Même si انا je pense que tout produit peut être commercialisé معناها انت comment tu le médiatises وكيفاش تقدم عليه. Voilà, هما راهو اللي انا à un certain moment c'est bon مانيش باش نعطيهم الحاجات اللي حاجتهم بهم كهو. En tout cas moi je n'ai pas regretté. Je suis contente j'ai été contente de rentrer. باش نرجع للموندوية والتياترو نتاعي والسين وصغيراتي اللي نقري فيهم ودنيتي وصحابي وسيتي بيان فهمت. Il y a eu de mauvaises conditions. نحكي هنايا au niveau الماكلة فهمت au niveau الحسرة فهمت ما عندكش الحق تخرج من l'hôtel. الماكلة c'était pas vraiment ce qu'on cherchait. Il y avait des personnes qui nous obligeaient à suivre un régime. Donc ça, c'était pas bien.
هذوما الحاجات اللي انا بيرسونيلمون قلقوني. تخيل انت واحد كل يوم روز روز روز، سي بون on cherche autre chose فهمت. c'était ça qui était gênant. بالنسبه لي انا المعامله اللي كنت معايا كنت قد معناها ريسبكت فهمت، خاطر ممكن خاطر انا كبيره. je suis pas une enfant، ما مشيتش صغيره، مشيت j'avais 31 ans و ديجا الباركور نتاعي سي بون، معناها نعرف كيفاش نتصرف وعارفوا كيفاش يتصرفوا معايا. ان توكا ما قلقني حتى حد. ريالمون شنو اللي تبدل فيا انا، جو بو با دير كي تبدلت الحاجات في ما تبدلتش حاجات فيا انا، بلوتو تبدلت حاجات فيا انا، اني وليت نغزر للكاريري بطريقه اكبر. وليت الشون معناها كو جو فيز كبر بارابور لقبل. قبل جو فيزي لا تونيزي، توا وليت جو فيز لانترناسيونال فهمت. صحيح ركحت شويه، جو برون مون طون، جو سوي ان بو لونت في الحكايه هذيا، مي كي نحب نعمل حاجه نكون انا كونفانكو بها، انا ان توكا ولي ميوزيسيان اللي دايرين بيا فهمت. هذا دون بار. جي غاني بلوس دو popularité، ça c'est sûr فهمت، à l'échelle disons arabe.